Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikia magerione, na indi utweberie uthukune. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wampumbire na wampethire Mukristo, no ndaritie utuku bubu, ninguguteguria mathithia ja riua riri. Kajakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite uiyene na uthukune bunthe, kubo gwaku kurotura ama nani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, ni rukiri rungi ruthongi, na mono tukiambiria kiumia kingi gia akanisa. Ni Jumapili ya 32 kagita ga kawaida kuringana na kalenda ya gikanisa, juri mwaka A. By the way, tutigerie Sunday ja ijiri ithatu twinge mwaka A, nikenda tutonye gitengone kingi, na mono igita ria thigunku. Na ithomo bia ntuku iji ya narua, kithomo kia mbere ni kuma ndene ya Umenyo bwa Solomon 6, mustari jwa 12 mwanka mustari jwa 16. Kithomo. Mworoto jwa kithomo ni gitumi kia umenyo. Kithomo. Umenyo bukari ta muka umuthongi ugukengakenga, nabu bumenyagwa ni uria ubwendete, bukoonwa ni uria ubucwaga. Umenyo ni bucionanagia na mpwi kiri baria babwendete. Uria ukagira rukiri kainda kubucwa, atirijaga thina akibwona, niuntu abwithagira buri mwarine. Muntu uria uthuganagiria umenyo bwega, muntu uria uthuganagiria umenyo bwega, muntu uria uthuganagiria umenyo bwega, uria uthingataga mantu jabu, ni agijaga uume na akauma ukombone bwa mobatu jonthe. Nikwithirwa umenyo bucwaga baria babwonaga buri na gitumi. Batirimanaga nabu guntu kunthe kuria betagira. Bugacionania mathuganine jao jonthe. Bugacionania mathuganine jao jonthe. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Kristo arokumwa. Zaburi ya narua. Zaburi ya Jumapili ya narua ni Zaburi 63, mustari jwa 2 mwanka mustari jwa 8. Kithomo kia biiri. Kithomo kiumite barugene muthure Paulo kiri Athesalonike, iria ni Athesalonike ya mbere, 4, mustari jwa 13, nyingi mwanka mustari jwa 18. Mworoto jwa kithomo, Mwathani kwija kairi. Kithomo. Atana na ari ba baba, turienda bumenye mantu, turienda bumenye mma mantune jegie antu baria bakuite, nikenda butikeje kwithikira ta antu baria batina wirigiro. Ni twitikitie ati Jesu ni akuire na arariuka. Ni twitikitie ati Jesu ni akuire na arariuka, na tontu buu ni twitikitie ati Murungu akariukia baria bakuite bamwitikitie, baria bakuite bamwitikitie na beejanie amwe na Jesu. Tontu turiburitana kuringana na uria ruteto rwa Mwathani rukuuga, ati twi baria tukeethirwa turi mwoyo riria Mwathani akeeja, tutita mbere ya baria bakuite. Ati twi baria tukeethirwa turi mwoyo riria Mwathani akeeja, tutita mbere ya baria bakuite. Nikwithirwa Mwathani wengwa akeenama aumite iguru, arite watho na mugambo jumunene. Kaju ka muraika uria munene gakaigigua gagitana na tarumbeta. Kaju ka muraika uria munene gakaigigua gagitana na tarumbeta ya Murungu irire. Baria bakuite ndene ya Jesu Kristo nibo bakamba kuriuka. Riu, twi baria tukeethirwa turi mwoyo, tugaitithua iguru tugwatane nabo matune, nikenda tugacemania na Mwathani maanganyoni. Tontu buu, tugeeta gutuura amwe na Mwathani kenya na kenya. Tontu buu, tugeeta gutuura amwe na Mwathani kenya na kenya. Tontu buu, Tontu buu, boranagirieni o muntu na ungi na nteto iu. Tontu buu, tugeeta gutuura amwe na Mwathani kenya na kenya, na tontu buu, boranagirieni o muntu na ungi na nteto iu. Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo, ja uria yaandiki ni muthure Mathayo. Mwathani arokumwa. Ni Mathayo 25, mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 13. Mworoto jwa kithomo, ngerekano ya aari 10. Kithomo. Igiitene riu, unene bwa iguru bukang'uananua na aari 10 baria baajukirie tawa ciao na bareeta kuthagaana mujukania. Batano kiri bo baari bia, na batano baari baboome. Bau bia baajukirie tawa ciao iri na maguta, indi batakamatire maguta ja kwongeera. Bau boome ni baajukirie tawa ciao iri na maguta, na barakamata maguta ja kwongeera. Riria mujukania aathaire atirakinya, aari bau bonthe ni baagwatirwe ni toro na baramama. Thaa 6 cia utuku ciakinya, baraigua kaju bakiugaga atiri, "Mujukania akwija, njuuni bumuthagaane." Riu aari bonthe barookira na baragwatia tawa ciao. Baria bia bareera baria boome atiri, "Tukundieni tuguta, niuntu tawa cietu ni ikwora, niuntu tawa cietu ga ikwora." Indi bau boome barabacokeria, barabeera atiri, "Jatitung'ana na jabung'ana, ni kaba bwite ndukene bukagure jenu." Riria aari bau bia beetire kugura maguta, mujukania arakinya. Aari baria baithuranirite barakurukania nawe nyomba ya muranu na mwari juraingwa. Nyumene, aari bau bangi bareeja na barambiriria gwitana, "Itu mwathi wetu, turugurire." Indi we arabacokeria arabeera atiri, "Ndibwira na mma ati, ni ntibwiji. Tontu buu, bukaueni ni toro bumama, nikwithirwa butiji ntuku kana thaa. Tontu buu, bukaueni ni toro bumama, nikwithirwa butiji ntuku kana thaa." Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Mwana kwirigira Mwathani, nkuririkania o kairi tugacemania kiri mubango jwa Tukumie na Kwirigira Mwathani, mubango jwa kwaya, aria turi maria kamda ga nkoro ndene ya Weru FM 96.4. No ugwate mutambo jwa radio ya Weru FM 96.4 uri ntere cia Mount Kenya region, kana inya nkuruki gukurukira www.werufm.co.ke, kana inya nkuruki gukurukira radio app ya Weru FM. Ita kiri Google Play Store, download app iu nikenda tumba kugwatanira ntuku ya narua na Jumapili cionthe thaa 7 cia muthenya mwanka thaa 10, nontu bwa gwita na mbere ku extend nkuruki mubango juju uria tucemanagia gatigati ga kiumia. Jumapili ni tucemanagia thaa 7 mwanka thaa 10. Lakini ngikwa tu hint ya reflection yetu ya ntuku iji ya narua, kiuria kiria kinene tukurua ndene ithomo bia ntuku iji ya narua, kiuria kiria kinene tukurua ndene ithomo bia ntuku iji ya narua, na gichunku ni atiri, are you ready? Uri tayari? Nwithuranirite? Nwithagathagite? How prepared are you? Withuranirite bung'ana bwe mwana kwirigira Mwathani aria uri? Withuranirite bung'ana mwana kwirigira Mwathani ari uri? Are you fully aware of what is happening? Nukumenya na mma mantu jaria jagwita na mbere, na mono ndene ya Ukristo bwaku, ndene ya uturo bwaku ja Mukristo? Bibi nibio biuria biria tukuurua ntuku iji ya naarua, gukurukira kithomo kia mbere kia umenyo bwa Solomon, Zaburi ya naarua, kithomo kia biiri baruga ya Muthure Paulo kiri Athesalonike, Athesalonike ya mbere, na kithomo kia Mathayo, kiria tukwigua mantu jegie aari baba 10. Kiuria ni atiri, are you ready? Uri tayari? Uri tayari kuthithia atia? Kiuria kia biiri, are you fully prepared? Nwithuranirite bwa kung'ana? Kana ukari ja aari baria bia batano? Nkuruki ni atiri, nukumenya na mma mantu jaria jaukarika ndene ya muturire jwaku ja Mukristo? Nukumenya mantu jaria jaukarika ndene ya uturo bwetu ja Akristo, uria nthiguru igwita na mbere, urite nino na mbere na njira ikari atia? Biu ni bibiria binene, biria binene tugucuria ntuku iji ya naarua. Mwene inya Murungu atutongerie. Na kiuria kiria kinene ubati gwicokeria, as I reflect today's readings, ndi a directed kiri the idea of prayer. Kuromba ni mbi? What is prayer? Iromba ni ngwataniro na Mwene inya Murungu. Iromba ni kumenya Murungu nuu. Iromba ni kwaraniria na Murungu Mwene inya. Iromba ni gucwa ngwataniro na Murungu Ithe, Murungu Mutana, Murungu Mwoyo Mukembu. Answer cia biuria bibi bionthe ma twaciuria rukiri rwa naarua ni mwaki, ni gukurukira rombi. When you pray, ukona answer cia biuria bibi bionthe ma. Kiri mantu jau na jangi nkuruki, gwatanira nani kiri mubango jwa Tukumie na kwirigira Mwathani na uni Munene Gitongo Kagwi, ndene ya Weru FM 96.4 Rumuri rwa Meru, thaa 7 mwanka thaa 10. Ngakwendera Jumapili inthure, indi o kairi. Are you aware of what is happening? Are you fully prepared? Nkuruki, are you aware of what is happening around you ja Mukristo? Tugukumia gukatha na gucokeria nkatho Ngai, tugutegura Jumapili ija narua njarene ciaku, tutongerie, mugambo jwaku Mwathani jurike ndene yetu, mugambo jwaku jurike ndene ya nja cietu, mugambo jwaku jurike kuria turitira ngugi, mugambo jwaku Mwathani jutambe nthigurune yonthe, gukurukira iobio mwanya mwanya biria utunengerete. Tugurire mugambo jwaku tumenye nkuruki uria ugambo njarene ciaku. Ni ningwa Munene Gitongo Kagwe ngwitegura njarene ciaku, ngutegura mwana kwirigira Mwathani njarene ciaku, ututongerie kinya gwe kinya, nikenda tumenya jaria jonthe ma jokarika around us ja Kristo Mwathani, nikenda tumbe kwithirwa twi fully prepared kiathone giki kia muranu twiti Jumapili ija narua na uturone buria utunenkerete, nikenda twithirwa twi fully prepared, nikenda tumba kwithirwa turi aware e mantu jaria jonthe majukarika. Twaromba rukiri rwa narua gwitegura njarene ciaku, riitwene ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba na gucokia nkatho. Amina. Arokuma gwithe na Mutana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwone nandi na magita jonthe na maganene ja miaka. Amina. Ukorirwe gusubscribe, ukorirwe gushare YouTube channel yetu Kwirigira Mwathani, nikenda mugambo jwa Mwathani jugatamba kinya nkuruki. Mbitwa Munene Gitongo Kagwe, thank you nontu bwa ngwataniro yaku kiumia kionthe ma. Ukorirwe ruju ni Monday, tunaanza wiki nyingine pamoja. Ngai atutongeretie. Let us continue with the same, same spirit. Na inya nkuruki igaitaitia hata zaidi, ukumia na inya ni kiri Mwene inya Murungu. Amina. Ni riitwa ria Ithe na ria Mutana na ria Mwoyo Mukembu. Amina.